Здоровье, бурма! Чолӧм, чолӧм. Кутшӧм могӧн лоӧмыд? Ковмас сюрбитӧ. А ті тӧданныд, ме шалашын дзебсяси? Тӧдам. Уткаяс кыйинныд? Эн, а тӧданныд, кӧні шалашыс вӧлі? Ог. Кулӧмдін дорын. Кулӧмдінса бур йылысь тӧданныд? Да. Менам уджыс. Ӧні велалім помӧ сёрнитны, а локтім бӧрын пеликсӧс велӧдӧм. А мыйӧн шуам татчӧ волӧмыд? А ми вот кӧсъям асланым коми муын вӧчны медводдза газет. О, зэв бур. Коми кыв вылын. О, зэв бур, зэв бур. А только сӧмын вот ми огӧ на тӧдӧй, нимыс кутшӧм лоӧ. А формат газетыдлӧн эм нин? А формат эм. Но кутшӧм тіян формат лоӧ? Колӧкӧ, татшӧм. Юля, ну, татшӧм скажи. Со татшӧм. А ме думысь, татшӧмыс лоӧ татшӧм. А позьӧ и татшӧм, да. Но. Ӧшӧд. А гашкӧ, нимсӧ мӧвпыштінныд нин? Да вот думайтім нинӧм да. Гашкӧ, мися, шуам, «Вӧрлэдзысь». «Вӧрлэдзысь» кӧ шуам, янӧдасны кулан. Слишком югыд туй. Шуам кӧ югыд туй, юрсӧ сэтчӧ эн нин сюй. Коми сикт позьӧ шуны. О, позьӧ, позьӧ. Коми сиктыд абу бур, значит, опытъяс сур. Мися. Локтӧ нимсӧ «Коми му». О. Но «Коми му» кӧ, «Коми му», тайӧ ещӧ бурджыка он шу, да он на и лысьт. А мыйкӧ дзоляяслы, челядьыслы мыйкӧ лӧсьыдыштанныд жӧ, гашкӧ? Да-да, лоас. Кӧсъям лэдзны журнал, но нимыс абу на. О, вот миян пеликсӧн газет жӧ петӧ. «Искра». Сійӧс и комиӧдӧй. Би кинь. Би кинь челядь лыддясны, межараысь быдмасны. А межара жӧ пеликсыс, молодец. Пролетариаттӧ колӧ дзолясянь быдтыны. А шӧр арлыдаяслы мыйкӧ лӧсьыдыштанныд жӧ? Мӧвпыштім жӧ, «Йӧлӧга» кутам лэдзны. «Йӧлӧга» газета бур. «Йӧлӧга» кӧ лыддясны, унык тӧдны кутасны. Зэв бур. А ведь колӧкӧ, колӧ шойччыштны. Мыйкӧ ёсь сёрнисӧ лэптылыны шмонитӧмӧн. Мед лыддьыштны да сералыштны. «Чужкан зы». О! Дзик збыль. «Чужкан зы» газетыд ёсь. Ӧти пошта вылысь босьт. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы, бур кывсьы, да ме кутшӧмкӧ локтай. Тӧда, мый жилеттӧ радейтан да тіянлы жилет вайим жӧ. Тайӧ жилетнас миян Коми муын тіянлы став туйыс лоас восьса. Дзик збыль да. Тайӧ жилетсӧ ветлім овлӧ. Но, а ми... Видзӧдлам. Видзӧдлам, видзӧдлам. Тэ чайта, мый 95 во мысти тайӧ ставыс кутас петны на. А вай пичик вылӧ пеликс порӧдам. Вот, видзӧдлам. Лок.